В Назрановском спортивном зале «Эрзи» ежедневно царит атмосфера собранности и упорного труда. Здесь проходят интенсивные тренировки по дзюдо под чутким руководством спортсменов и тренеров, братьев Микаила и Исы Ведзижевых. Каждое занятие начинается с фундаментальной основы — разминки. Это обязательный и безукоризненно выполняемый ритуал. Под наблюдением наставников юные дзюдоисты тщательно разогревают мышцы, готовят суставы к нагрузкам и настраиваются на рабочий лад. Братья Ведзижевы уделяют этому этапу особое внимание, понимая, что качественная тренировка — залог не только эффективной тренировки, но и безопасности спортсменов. Разминка эггара важный элемент именно в спорте, любой спорте я аьнна хет сона, хӀана аьлча, чӀоагӀа дукха травмаш хул, борьба йолча хана вешта, вал борьба ца йой, харцахьа ког Ӏооттабой, дукха травмаш хул именно разминка хьа ца яр бахьан долаш. Иштта бола моттиг я-кх. Алла, ер кӀаьнк цхьа хьалхамаьккха вий, из дика ховр ва, е хана воккхагӀвар ва оаш харжар? Хана воккхагӀа ва и более опытный вар ва. И, соответственно, результат хӀама должен. Тренер, обладатель чёрного пояса Иса Ведзижев прокомментировал одну из главных проблем набора в спортивные секции — страх родителей перед травмами. Низам да аьнна, иштта хӀама дац, полный, мишта Ӏовожа веза, эггара хьалха керттера долаш да. Деррига хӀама Ӏомадеш латт. ХӀанз 6 шу даьннача аьннадар, 6 шу даьнна ма иштта эцка вац аьнна болх ма каьрна, 5 шу даьнна хьабехкараш хоза болх беш ба. Чубахийта хоза. Да. ХӀаьта кхы дукха кхычарна санна цхьа низ беш хӀама хургдац-кх. Да, да, да. КӀезига царна кӀезига нагрузка кӀезига лу зӀамагӀчарна. Царга шортта ха я тӀаккха. ХӀанз официально лета болх ха яц цар. Здесь немало талантливых дзюдоистов в возрасте 14-15 лет, которые показывают выдающиеся результаты на турнирах различного уровня. Уж уже официально леташ ба, Дала аьннадале, хӀанз скоро результат дийш ба. Мича яхьаш дакъалаца дийш ба ераш, мала моттиге баха дийш ба? Ераш хӀанз хиннай хӀара уже Северо-Кавказский федеральный округ, СКФО латаб ераш уже, ну, уже зӀамига болаш первый шу мара дац хӀара, хӀанз укх тӀадоагӀача шера уже результат де аьттув боабу аьнна хет сона хӀара. Республика дика результат хьекхадар хӀара. Тренер Иса Ведзижев, отмечая позитивную динамику, делился своими наблюдениями. Прогресс налицо. Мы видим, как растёт мастерство ребят, укрепляется их характер и воля к победе. В нашей республике действительно проходит спортивное развитие, и такие секции — его важная часть. Однако вместе с оптимизмом наставник высказал и беспокойство. Сегодня наш главный соперник иногда даже не другой спортсмен на татами, а гаджеты, считает он. Братья Ведзижевы стараются прививать спортсменам понимание, что настоящая сила и выносливость рождаются только в залах. Укх чу 65 умо. 65. Хьал, хӀанз вай зӀамига долча хана вайна дагадоагӀа-кх, бакъдар, хӀанз санна спортзал луш, хӀанз санна хӀаман аьттонаш долаш ханаш я, бакъда, хӀанз хьо дӀа-хьа мел ваха моттиге вай, мел шахьаре хьо воде, мел юрта хьо воде, гуш да из дукхагӀа болга. Из нах дикагӀа кхеттар да аьнна хет хьона, паргӀато дикагӀа хилар да аьнна хет хьона. Мишта да цу хьакъехьа хӀама, каст-каста боагӀаш я дезалхо хьачувала? Да, боагӀа, хила, цхьабола дай боагӀа, ах сахьата тренировка е мегаргья онга аьле, иштта кхо цу кхувш да види. Тахан чӀоагӀа паргӀато ма йий, любой да хӀама хьалха цӀагӀа болх беш дехьа-сехьа лелаш, тахан бераш хӀама дац цӀагӀа, телефонашка тӀагӀа, из бахьан долаш, цхьа кӀезига физически занятие бе аьнна, хьабоагӀа аьнна хет сона родителаш. Из телефонаш хьахья йолаш хаттар ловр сона, хӀанз аха никъ къахьегаш хилча, ха хургьяц ахар бакъдар телефонаш ваха. ХӀаьта цу хӀаманцара бувзам дӀабаланза хул-кх зӀамагӀа бараш, хьо школе вахача, мел моттиге вахача. Телефон хӀанз цхьаннахьа зувш яц оаш. Из цӀагӀа ютийт оаш ахарга, телефон дӀайоаккхийт оаш уж хьачубаьхкача? Да, родителашка массахана хет оаха телефон йийцинга, хӀанз котвале телефон эцаргья укхун аьле, ма даггара из ца эцийта, тхоай могар ду оаха цу гӀулакха. Но хӀаьта вӀаштӀехьа доагӀа хӀара из лелае. Ну, максимально телефон езаш яц аьнна хет сона. Школера боагӀаш тренировка. Но иштта сахьат хьалха хьабоагӀаш тренировка. Желание йолаш ба тӀаккха. Ахар кхувргдац аьнна хет сона телефон баха. ХӀама дӀаэцаргахьа? Да, хӀама дӀаэцаргахьа чӀоагӀа важный да из. Уйла цигахьа хул дукхагӀчар. Но къа чӀоагӀа хьег. Талант или труд, что важнее для успеха, рассказал тренер. Сога хаьттачул тӀехьагӀа хӀанз цхьачар оал, кӀаьнк хьавоалаву, бетта ухал из, оал, укхун спорт яц аьле, кхычахьа дӀавуг. Но спорт бахьанца даьнна хетац цунна. Цо къахьеге, цо выкладываться дой, результат цо де деза аьнна хет цунна. В любом случае, хӀана аьлча, тахан цо къахьийга, тахан цун результат вӀаштӀехьа ца доале, рано или поздно хьаарадала дезаш да из санна гӀулакх да. ТӀаккха из бахьанца эггара хьалха укх гӀулакха терпени еза аьнна хет сона, тренировка еш вола саг вий, чӀоагӀа терпени еза. Хьал моттиг хиннай вай тӀа, хьа цхьа белгал ма дарра, укх кӀаьнка хӀама вӀаштӀехьадац аьнна, цӀагӀарчар хьавоалавач, е цун дика вӀаштӀехьадоалаш хулий? Да, да, да. Дукха я, дукха я уж моменташ хӀанз. Аз сай болх бу цхьа пхи шу да, дукха зийнад аз из мо дола хӀама, масала, первый хьавоалаваьча кӀезига желани йоацаш хул цун, но или цхьаннахьа ролик хьажий, или да берашта бӀарахьажий, цхьан дийнахьа ди деррига хьакӀалтӀоал цун хӀама. Къахьега волалу из, реально, иштта хувцабенна дукха бераш да укх чоанахьа. Хьал хӀара сага йий, масала, хӀанз хьехархо вале, цхьа дика дешархо дӀавахар, цхьа, да, да, да. Чолхен да из. Цу тайпа цхьа хӀама вӀаштӀехьадола кӀаьнк вий, масала, е спорте цӀагӀа ваьнна цӀагӀарчарна лайча, е хьа ца воагӀаш, васас цун терко йой оаш цу хӀаман? Ю де, ю де, массахана обзванивать ду цӀагӀа, хет, мичав, фуд, малад, цун дешар вӀаштӀехьа ца доалаш хилча, цига хьай дешар подтянуть де, иштта болх моттиг лелаю массахана, хӀана аьлча, деша воацаш вола саг е спорте вӀаштӀехьадалац, хӀанз дукхагӀчар родителаша оалаш да-кх, цӀагӀа витав оаха, деша цӀагӀа аьле. Ну, цу цӀагӀа витав аьнна, кхы деша дац, ший дешачо иштта, вешта деша аьнна хет сона. Мастер спорта по дзюдо Иса Ведижев решил проверить не только физическую подготовку, но и внимательность своих подопечных. Так, Бабхоев Махьмад, хьавел. Хьажал, ладувгӀал массанена. ХӀанз передний подножка, бросок, передняя подножка разобрать де вай. Эггара хьалха захват хьалацар ма дий. Рукав хьалоац вай. Правша в правую стойку. Правую ког хьалхашка. Нийса Ӏооттаве. Первоначально движение. Хьажал, показываем на него, и, соответственно, он тянется вперёд. За счёт этого бросок ю вай. Раз под пятку, бросок. Укхаза захват Ӏохайта яц. Оаш чӀоагӀа часто допускать деш ошибки, захват Ӏохайта яц. Ӏокхувсаш яц. Контроль хила еза укхаза. Из захваташ бе яхкийта еза. Второй момент. Мухьаммада хӀанз хьайоаккхаргья, страховка ю укхо, Ӏовожача хана. Раз. Ала, из кулг Ӏотохар. Из кулг Ӏооттадой, чӀоагӀа травма хургья или каг дергда, из чӀоагӀа опасно да. Так, хьахьокхаргья вайна. Ахьмад, Ӏооттал. Хьавале, Булгучи вий, Ялхарой вий? Хорошо, ещё раз. Захват бе ялийта. Дени Ӏохьокхам. Зачёт. Недавно в Минске проходил престижный суперфинал Локо-дзюдо среди спортсменов 2012-2013 годов рождения. В турнире, куда съехались восемь сильнейших дзюдоистов России, в каждой весовой категории из Ингушетии участвовали всего два спортсмена. И они блестяще оправдали доверие. Хасан Булгучи в весовой категории 55 килограмм выиграл все свои схватки, с абсолютным преимуществом поднялся на высшую степень пьедестала, завоевав золотую медаль суперфинала, подтвердив статус одного из сильнейших дзюдоистов страны в своём возрасте. И золото! Хасан Булгучи! Ай, грамоти, ер медаль я-кх? Да, цига медаль, грамота. Ну, хьамсара хилар доацаш, тӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а дика лета, кхы а дӀахо корта волаш дӀаваха, доккха хӀама даккхар деций? Следующий цель, Дала аьннадале, СКФО, Россия, Европа, мир, Олимпиада, Дала аьннадале. Цхьа ши хӀама дар аз, се тренераш Дала сагӀа долда, баркал, Ведижев Микаил, Ведижев Иса, цар чӀоагӀа къахьийгад, аз ер моттиг йоаккхаргйолаш. Цар хьегаш дола къа зехьа дайта дац Ӏа. Хьасан, Ӏа аьлар Олимпиада яьккха, эггара лакхагӀа дола дарж да-кх из спорте волаш вола саг, олимпийские виды яр. ТӀаккха мала спортсмен ва Ӏа керттера оттавеш, мала спортсменага хьежаш хьо, мала хӀама да Ӏа цар теркалдар? Ну, вай Халмурзаев Хасан ва, да, и Беслан Мудранов яхаш ва, Елдос Сметов, цар дукха хьеж со, чӀоагӀа къахьегаш, видеош хьажал со, цар тренировкаш мишта ю, чӀоагӀа къахьегаш, из деш ба уж. Олимпийски чемпионаш ба-кх уж, виц? ХӀа. Просто къахьега деза цига, и всё. Хьасан ше вовзий хьона, Вистхан вовзий хьона? Вовзий. Фу хаьттар Ӏа цунга? Спортах хӀама хаьттарий Ӏа? Хаьттар да, мишта яр хьа эмоцеш аьлар аз, короче, Олимпиада Ӏа яьккхачул тӀехьагӀа. Мишта подготавливаться дора Ӏа, мишта яр хьа режим, тӀаккха, короче, иран, сейран, делкъинг, режим, питание, из лоаттаеш, ший вес лораеш, тренировкаш, иштта йолац. Массадола хӀама лорадой Ӏа чу вахача тӀехьа? Лораде, лораде. ХьалгӀатар, Ӏовижар, гуда тренировка яр. Вай тӀехьа даккха Дала аьннадале, хана йоахал алиса, Олимпиада йоккха хилар, да. Дала аьттув боаккхалба. В весовой категории до 34 килограмм Султан Манкиев был близок к золоту. В упорнейшей полуфинальной схватке с первым номером турнира ему не хватило буквально чуть-чуть. Досадная ошибка на выходе в финал лишила его шанса на главную награду. Однако Султан проявил настоящий характер, собрался и в утешительной схватке завоевал бронзовую медаль. Султан, хьа тӀехьарча хана мича дакъа лаьцад Ӏа? Мича котваьннав, дувций? Да, хӀанз Минске хиннав со. Ага. Третий моттиг яьккхай-кх. А хьалхара, шоллагӀа моттиг ца яккхар бахьан малагӀа дар? Да, аьттув баьннадар-кх са иштта. Иштта чӀоагӀа вар из? Да, дика лоча кӀаьнк вар из, физик дика яр цун. Мичахьара ва из, мала ва из? Да, Оренбургера вар-кх. ТӀехьа тӀайоагӀача хана кхы а дика къахьийга, юха эшаве лаьрхӀа хьо из? Даьла аьннадале. МалагӀа приём яккха воаллар хьо цо, малагӀа приём хьайоаккхаеннай хьо цо? Зацепе воаллар со цо. Чукхаьлландаркъ со типа. ТӀаккха шо цигара цӀи ма даьхкинге, тренерца къахьийгий оаш зацеп дика Ӏомаеш? Да, хьек. Даьла аьннадале, хӀанз Астрахань я са 28-го, дика Даьла аьннадале, первый моттиг йоаккх аз. Кийчо хьалхачул дика яьй? Яьй-кх. Фу йоах тренера, котваргволча фу де деза йоах? Да. Къахьега деза йоах? Къахьега деза, да, сачковать деза шоаш. Тренер Иса Ведижев детально разобрал один из ключевых и зрелищных приёмов дзюдо — бросок через плечо. Захват, отворот, одноимённый захват, узор. Опять же, вторым движением, первым движением подшагиваем. Зацеп под одноимённую дӀахьокхаш. Раз. ДӀахо узор. То же самое, контроль после броска. Захват Ӏохецаш яц шоана. Узор дальше на болевой хьатӀавоале. Ещё раз хьал. Раз, цу ког дӀабоаккх, дӀатӀехьашка воалл из. Узор сразу. Хьал. Е момент. Вытянуть веш обязательно. Вывести из равновесия. С места дӀачувоале, юха кхоссаргва. Ещё раз. Раз. И узор. Страховка обязательно. Давай. Покажет нам Хазбиев Абдулмалики, Мужихоев Мухьаммади хьарвал. Хорошо. Давай, Мухьаммад. Давай, Чахкиев Саид, Хаутиев Рамзан хьарвал. Хьарвал. Рамзан. Хорошо. У меня два лучшие тренера, они потому что лучшие. Потому что они Сфоткались. Вот мне здесь нравится. Пояс в дзюдо — это не просто атрибут, удерживающий кимоно. Это внешнее отражение внутреннего пути, отметил Иса Ведзижев. Цу поясашцара гӀулакх, хӀанз масала, ер Мухьаммад вай новичок ва, тӀаккха зӀамига ва, цун из пояс, белый пояс, из любительский пояс да из. ТӀаккха хӀанз официальный стартах иштта хьалоташ хилча, уже белый пояс тӀадоагӀаш ва саг латийтац. ТӀаккха цун тӀехьа доагӀа Ӏажах пояс. Из уже более кӀезига лата ховш, кӀезига бросок хӀама Ӏомаяь, кӀезига толамаш даьха вола сага из доагӀа. ДӀахо уже по очередности оранжевый, зелёный, синий и коричневый пояс леладу. ТӀаккха коричневый пояс долаш хӀанз по юношам СКФО второй ваьнна ва тха, цхьа кӀаьнк из травме вац цӀагӀа, тӀаккха уже по юниорам Ӏочубаьннараш, цар уже коричневый леладу, хӀана аьлча уже боккхий ба уж, цар уже коричневый леладе деза. А мастер спорта уже Ӏаьржа пояс леладу. ТӀаккха физе. ХӀанз хила бераш хьадоагӀа, денбар ба ераш дӀабахача, е укхаза бераш хьадехкача, разный поясаш тӀадехка хьабоагӀа, Ӏаьржа пояс долаш хул, ара оал, Ӏийса хьатӀабехке, Ӏаьржа пояс долаш ва из кӀаьнк аьле, оал, мастер спорта ва из аьле. ТӀаккха оал, ара хьатӀадехкийтац разный поясаш. ХӀарачунга ший разрядах мара пояс долийтац оаха. ТӀаккха дехьа зале кхычахьа, может, леладу уж хӀамаш, шоай подряд любой пояс Ӏодолл тӀаккха. Иштта моменте оаха ахана интерес хургйолаш, ахана из хьадаккха чӀоагӀа интерес я ахана, массахана хетташ хул, хӀанз даьккха дий аз, иштта болх моттиг лелаю оаха именно цу поясашца. Ӏийса, сона чӀоагӀа лоархӀаме хийтар хӀанз Ӏа деш къамаьлах, аьлар-кх Ӏа, моллагӀа дола тӀехкар дӀатӀадиллийтац оаха аьнна. ТӀаккха масала яхац, хийла дукха ихав воацачо Ӏаьржа тӀехкар тӀаделлача, кхыдола коричневый тӀехкар хьатӀаделлача, мора тӀехкар аргда-кх вай гӀалгӀай меттала. Цу тайпа моттиг нийсъелча сага, укхо эрсий меттала аьлча, травма я-кх из, травма яр, кхерам болаш хӀама да из. Да, да, да. Из моттиг лорае еза аьнна хет. Мел дац цох. Из фу оал цох, пояс хьатӀаделла хьавеча, из цхьа чӀоагӀа латаш ва ма моттий хьона тӀаккха. Ер бокъонца из доагӀаш вар, цунца дӀаэтта, лата эттача, цо цун травма яр чӀоагӀа опасный да. Мухула уж поясаш лорадора бахьадараш, каждый чу ший доагӀаш тӀаккха ахар, бераш фиере, муӀам, сразу вахьа Ӏаьржа пояс доле, е коричневый пояс доле. Къахьегам кӀезига хургба аьнна да-кх? Да, да, да. Ӏийса, ер хӀанз кхы дӀахо Ӏа алар ловр, уж поясаш шо да уж дӀалургдий? Оаш уж лу? Оаха уж дӀалу, ара бераш шоай хьаийца уже кийчдадаш хул хӀанз оаха. Обычно вручать де да шоана поясаш аьлча, ара уже заказ дий, уже шоай кийчдий лагӀаш уллаш хул цӀагӀа пояс. Ӏа из хӀанз гравировка ма юй, цу тӀа Ӏа тӀаязъе, шоай цӀи яле, фамили, хӀа, Ӏа тӀаязъе, хӀанз укх Булгучу язъяьй, Ведзижу язъяьй, шоай кийчдий поясаш хул ахар. Из ераш дика латарг хиларга хьежжа да-кх из, дий? Да, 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 ахар желани хиларга, ахар интерес хиларга укх спортаца. Из Ӏаьржа пояс доаккхаш хилча, доазол арахьа котваьнна, цига белгал хила везаш ва из, вий? Вай Россе дукха мастерский турнираш хул. ТӀаккха хӀанз ераш чӀоагӀа зӀамига ба мастерский турнирах лата, тӀаккха Россе йоаккхе уже мастер. Из баричаргара хила везаш ва? Да, уже воккха хила везаш ва из. Иштта болх моттиг я цунца. Мы задали вопрос тренеру, какой путь выбрал бы, если отмотать время назад. Тахан хӀара вола саг, тахан латтача хана тренировка ца еш лелаш вола саг мишта лелаш со кхеташ вац вообще, тем более бераш, хӀанз валла занятие яц, цӀагӀа е болх беш, условеш хӀанз массанахьа чӀоагӀа ма йий, тӀаккха хӀанз хила бераш. Аз сай ахарга оал, хьахетарехь, хӀанз олимпийский чемпион вац со, е чемпион мира вац, но хӀаьта юха тренировка яь хургьяр аз аьле. Цхьа грамм дехке ваьнна вац. По мнению Ведзижева, спорт — это гораздо больше, чем просто физическое упражнение и стремление к победам. Дукха моттигаш я-кх иштта, вай кагийча наха спортсменаш болаш, арахьа дуккхача наха новкъостал даь, вайцига хила машен чура, авари яьча метте машен чура арабоахаш, тӀаккха хьо ка йолаш веце цу хӀаман, кадай веце, из мо дола хӀама хийла вӀаштӀехьдаргдац. ХӀанз хийла аз сай тренировкаца еш хилча, энерги шорта хул, тӀаккха свободно со вагӀаш хилча, ха йоаеш, аз сога кхыдола хӀама корадоагӀаргда сона де. ТӀаккха тахан тренировке хьо чувахача Ӏовижарца мара бала бац хьа, из бахьан долаш, хӀара чу даже боккхагӀчар тренировке еза аьнна гӀерт сона. Из хӀара сага хьатӀаэцаш дола декхар, тахан масала яхар, къаьстта хӀанз дукха йола ахар хьа ма йоаккх, йоаккхац чу, йоаккх, тӀаккха хьа ма Ӏуйераш. Масала яхар, ер хьал мишта да вай аьлча, укхаза хьехайха чуводаш ма вий хьо, ахар цхьацца хьай илнигат даккха дийций. ХӀаравар вов со, хӀарчун фу аьттув ба хов хьона. Масала, кхы 10 шу доаллалда, кхы 15 шу доаллалда, хан йоахал, хьай хьехаш бараш мишта бӀаргагу безам ба хьа, мала хӀама керте лоаттадеш къахьег Ӏа харц? Эггара хьалха сага аз ахарг массахана оалаш да, аз Микаилас массахана наха накъавоалаш саг хилар. Хьай тайпанчарна, хьай цӀагӀарчарна, миччахьа воде, тахан массанахьа олимпийски чемпионаш хулац, тӀаккха чемпион мира хул цхьавар, может, чемпион мира вале, Европа яккха вӀаштӀехьадоал цун, Россия яккха вӀаштӀехьадоал цун, цига царна наха накъавоалаш саг хилар да эггара керттера дар. Из хет сона. Ахар мала достиженеш я илнигат да хьа, достиженеш? Дала аьннадале, хӀанз цхьа иштта гаьна хьажа, пока зӀамига ба ераш, тӀаккха хӀанз ближайшее время Россия яккхийта. Укх берашка Россия яккхийта, тӀаккха дӀахо аьттув бале Европа, мир, еш даар баха. В сборную России попасть дайта. Цель тха. Юный спортсмен Абдулхаким Оздоев в интервью рассказал о своей мечте, которая движет им на тренировках и в жизни. Абдулхаким, вай спортсменаш малаш бов хьона укх спорта? Хасан Халмурзаев вов сона чӀоагӀа. Из чӀоагӀа гӀалгӀай дзюдоист. Малав Халмурзаев Хасан? Мала моттиг яьккхай? Олимпийский чемпион в 2016 году летом в финале подхват американец йиш йоаллар цун. Хоза хет сона бросок, подхват бросок. Йихой хьона из тӀаккха? Хов да. Дика хов сона, из цу сага кхы дика хургьяр сона, хов. Хасан ший вовзий хьона? Да, из тренер дукха хьайкхавар сога, иштта бӀаргавайна хиннавац. Безам барий хьа бӀаргагӀа? Да, чӀоагӀа яр. Тренировка хьавоагӀа безам бар. Фу хоаттар Ӏа цунга, фу хатта безам ба хьа цунга бӀаргабайча? Да, соперник американец хала варий, иштта хӀама хоаттар-кх олимпиада. Иштта подготовиться даьдар, хӀама хоаттар-кх. ХӀанз Ӏа дувцаш дола къамаьл цунна дӀааза, цу укх хӀаман жоп далча, укх хӀаман нийсхилча хоза хетадарий? Да, хет, чӀоагӀа хоза хет. Из массанахьа гӀалгӀайчарна, дзюдоисташта, ну, в общем, массанахьа дзюдоисташта пример хьекхаб цо ший дика поведение аьнна. Хьа илнигат долаш вий олимпиада яккха? Дала аьннадале, во. Дала аьннадале. Из олимпиада йоаккха йолча фу де деза тӀаккха? Да, дика къахьега деза-кх, Дала дуӀа де деза, ламаз. Къахьегий? Да, хьег. Хьоцар оалаш. Мы желаем удачи этим спортсменам и тренерам. Пусть ваш тяжёлый труд на татами превратится в победы на соревновательных коврах.